Sound check. Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king katlung aldo ning kekatang pung nobena, parangal king Nuan a Birhen Maria, ing Immaculada Concepcion. Siklaud tamu pu. Uli ning tanda ning Santa Cruz, karing masama kekami, ikabus mu kami, Ginu ming Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Nga mu na keni, o Espiritu Santo, aktangan mu king sala mu ding pusu ding mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning mal a sinta mu. Itubud me ing kekang Espiritu, ban dumatun ing sablang nanu. Atibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a pepasala king pusu ra ding mapamintu keka, king sala ning Espiritu Santo, ilugud mu pu kekami, king yagyag na kami murin niting mal a Espiritu, mabiasa king dapat king matulid, at mitutula ke king e mu nanung ligaya na, king uli nang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu, malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbidkilan kung masakit ing pamikasala ku. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling minuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, itatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala. Layun lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ipagkumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu ku magbidkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangana itang grasyang ikabie ku, at makapanatilang sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miritkan kasalanan, at ibat na ketang kamumulan, akisap malinang kang alang ditman dungis. O maligayang Birhen, a mipnu king grasya, at Indu ning kakung Dios, Reyna ding angeles ampon tau, king mipnung kapakumbaba, pupurian da ka't gagalangan, anting Indu ning mengabus kaku. Aking bista't Dios ya, tiru na ku king masampat a binang alimbawang pamalsinta na, kagalangan ampong paminyaun a sukat kung iyain keka. Uli nita, panigapu ku pu keka, king pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin pu, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang mibabalik a lub. At king uli niti, matulid ping bina ing payampung kung dumurup keka. Ampo't ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e ikalunus ining kalukan ku. Ika pu, kaybat nang Jesus, ing mabilug kung kapanaligan. King uyap na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kapanaligan ku keka. Papagindapatan mu kung matungge, anak mu, ban king lubus a kapanaligan, ayagkas ku naman keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. King katamikan sampilan tala ding grasyang buri tang nabangnan kaniting nobena, king pamamilatan ning Nuan a Birhen Maria. king Immaculada Concepcion. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Panalangin king katlung aldo. Itamu ngan pu. O kakamal-kamalan a bulaklak ning kalinisan, Mariang mapamakalulu, makitutula ku keka, a king pangapalyari mung tau, migtagumpe kang mipnung kaligayan king mabilug a impyernu, at kigli kang e miritkan king dungis ning manang kasalanan. Pasalamat ku't pupuri king mal a Santisima Trinidad king mabilug kung pusu, uli ning pamagkalam na keka keting e mu nanung grasya. At panigapu ku pu keka king luguran mu kung tepangan a ipanlupig ku king sablang pirait na't lalang ning lilung kasalang. At bayang e mimisingan ing kaladua ku king kasalanan. Indu kung nuan a Birhen, e mu sa kakawan yan kapilan man karing masangil a kagaga ning kekeng alang anggang pangakabus. Ya nasa. Kapurian. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka keakitan king dungis ning manang kasalanan. E ka keakitan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang yausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Birhen kang e mamisingan ditman king pangapalyari mung tau. Ipanalangin mu ke king Ibpa, ampat mung beit me ing Anak na. Ipanalangin mu kami. Papamilatan mu ke king Ginu ming Jesucristo. Panalangin. O Dios, a king uli ning kalinis-linisan a pangapalyari nang tau ning kawagas-wagasan a Birhen, Mitangka kang mangaintulid a pakasaultan na ning bugtung a anak mu. Panigapu mi pu keka, king anti ning pepasublian mu ne mang e miritkan king nanumang dungis, alang-alang king makataganang kamatayan na ning mal mung anak, pagkalam mu naman sa pu kekami, king uli ning pamamilatan na, ing makapakiagung keka, kaybat niting bie. Malinis at alang sala dit mu man. King uli na mu murin Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yap. Mayap a yabak pu pasibayu, siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipnung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap para karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ning sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kambe da pu ding kekatang pung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris at Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison. Kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Edmond Nasawa, Andres Navarro, Jasper Aldrich Paras, at Naomi Panganiban. Para king special intention nang Alexander Serrano. Para king malalagwang kapaldanan nang George Kyuk. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Domingo Junior, Erlinda, Jose, Nelia, Felisa, Rosa, Lorenza, Cristina, Arnelia, Arturo, Robert, Maria, Aldwin, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. Indung alang usig keka ke daralung, manaduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya, bansa ming baitan, at ing sablang bansa, dian mung kapayanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Atyu ta pa rin king pamagsadya tamu para king piyesta ning Immaculada Concepcion. Nya ba tang abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding agawa tang kasalanan, manyad tamu pang kapatawaran at lunus king Ginu. Ginu, ika ing asahan ming miligtas kekami. Ing Ginu, anung kenu ke manalig, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mitatag king Eukaristia, ban pakanan mu ring danupan ming kaladua, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing misadyang metung a bangketi para karing sablang tau, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipanyawad mi ing isadya mu sana ring pusu ming tanggap kang Kristo, potang datang yang mipmung ligaya. Makapakirake na ke man sana king bangketi karing banua, a nung nu ya mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Keting bunduk ning Sion ning Ginung mayupaya, misadya yang metung a bangketi para karing sablang bansa keti king yatu. Bangketi ning pekamanyaman a pamangan at mangamal diling alak. Keti na biglang ipawi ing lulam na ning lungkut a malambat nang tatakap karing sablang bansa. Sintangan na neng lubus ning Ginung Dios ing kamatayan. Pulisan na ing lua ning balang metung, at ilako na ing kamarinayan a daralan na ning keyang balen king mabilug a yatu. Ing magsalita kaniti, ya ing Ginu. Potang iti mapalyari na, ing balang metung sabian na, ya ing kekaming Dios, binili mi ing kapanaligan mi keya at linigtas na kami. Ya ing Ginu. Binili mi ing kapanaligan mi keya, at matula kami ngeni ampong masaya, uling linigtas na kami. Ipamengwa mi ne ning Ginu ing bunduk ning Sion. Amanu ning Ginu. King Dios. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. King makapasnong danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan, tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan, tula ku, e makanyan-kanyan. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang mabie ku, at king bale ning Ginu manuknangan ku kapilan pa man. Manuknangan ku king bale ning Ginu karing sablang aldo ning bie ku. Ing Ginu atula na katamu kapamilatan ning keyang batas, ya ing kekatamung ari at talapagligtas. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus memebe ya king dagat na ning Galilea. Minukit ya king metung a talimunduk at saka ya linukluk. Ding tutung dakal a tau mintala kaya, darala ro kaya ring pile, baldadu, bulag, pipi, at ding aliwa pang makisakit. Binili ro king arapan nang Jesus at pepakayapan na la. Mengapamulala la ring tau, panakit da karing piping magsalita, ring baldadu kinayap la, ring pile mekalakad la, at ding bulag mengasala la mata. At pinuri ring Dios ning Israel. Inaus nang Jesus, lumapit kaya ring alagad na at ngana, "Malulunus ku karing taung deti. Atlu nong aldo kayabe ku ngeni at ala nong apangan. E ko buring palakwan danupan, magkang mangalyu la king dalan." Itang da kaya ring alagad na, "Nukarin tamu kumang sapat a pamangan keti king desiertu para pakanan la ring anti kareting dakal a tau?" "Pilan la pa ring kekayung tinape?" nganang kinutang Jesus karela. "Pitu la pa," ngarang mekibat, "at mapilan na ya sana mangalati." Pepaluklukan nong Jesus ding tau king gabun, kinua no ring pitung tinape ampon ding asan. At kaybat nang pepasalamat king Dios, pemirasu no ring tinape at asan, at binie no karing alagad. Ding alagad pemie ro karing tau. Mengan la ring sabla at kinabsi la. At inyang tinipun do ring alagad ding pira-pirasung mengatagan, pitu lang kaing ding akatmu ra. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning po ulit sa lahat. Nung pong elementary pa lang ako, sa tuwing meron akong project sa school, na nasa shop, no, more, kasi sa lalaki, shop, sa mga babae, home economics yata, no? Sa tuwing meron po kaming project na ganon, ang katulong kong gumagawa ng aking project ay yung aking lolo, ano. Pagkatapos naming magtrabaho ng aking lolo, palagi ang kanyang payo eh, "O, ipunin mo yung mga gamit, yung mga tornilyo, mga pako, yung mga natirang pandikit, lahat, no?" Wala man siyang ipapatapon sa mga tira-tirang mga ginamit namin. No, ipapa-plastic niya, tapos ipapalagay sa tabi, no? Kasi sabi niya, "Mapapakinabangan pa natin yan, no? Baka magagamit pa natin yan sa ibang mga araw." Kaya ganong pinapatabi yung mga sobra-sobrang gamit, no? At hindi po ba ganon din tayo, no, sa pagkain, no? Tayong mga Pilipino, pag may mga nasobrang pagkain, normally, hindi pa natin ipapatapon, no? Ipapalagay pa sa ref, no? Actually, pag kumain po tayo sa restaurant, basta't mayroon pang sobra, eh, pinapabalot natin. Eh, no? Si Father Pep po, daig ako sa pagpapabalot, no? Pag kami kumakain, papabalot lahat, no? Kasi mas marami siyang pinapakain sa mga staff niya, no? At dito nga po sa ating ebanghelyo, ito rin ang gusto kong pansinin natin, na katapos pinakain ng Panginoon yung ilang libong katao dito, eh, yung mga natira ay pinaipon at ayon sa ulat ni Mateo dito, eh, pitung kaing, eh, kaing. Ano ba yung kaing sa Tagalog? Pitung kaing pa yung natira, ano. Para bang ang Panginoon, eh, ayaw din niyang may masira, ayaw din niyang magtapon. Kung mayroon pang sobra, mapapakinabangan pa rin yan. Parang ang Panginoon ay may mentalidad na Pilipino, no? Kasi yung mga Amerikano, tapon ng tapon. Pero yung Pilipino, iipunin pa rin, no? At ang ganda pong ano yan, ang gandang pagnilayan niyang ganyan, no? Na yung mga bagay-bagay, gaano man ito kaliit pa na pinaggamitan, eh, pwedeng darating araw, mapapakinabangan pa rin. May silbi pa rin. Hindi kailangan itapon. Hindi kailangan itapon, no? At alam niyo, itong dito sa ating ebanghelyong tirang tinapay, yan ang ugali ng Panginoon. Hindi siya magtatapon. Hindi siya yung iwawalang halaga yung mga bagay-bagay. Pahahalagaan pa rin. Lalo na yung tao. Ano? Sa mga tao, walang tira-tira. Sa mga tao, walang pinanggamitan. Sa mga tao, ang bawat isa ay importante at mahalaga sa kanya. Di po ba kung minsan mayroon tayong ugali rin, katapos nating magamit ang isang tao, tapos tayong tinulungan ng isang tao, parang wala na lang. Na pag wala na silbi, parang tatapon na lang yung mga tao. Pero hindi po yun yung mentalidad Panginoon. Ang mentalidad Panginoon, ang bawat isa ay may halaga, may importansya. Actually po, pag, di ko alam kung pinapansin yung ginagawa niyo sa altar. Kung kayo'y mapagmasid, no? Pero pag kami po'y magtingkup na kami, Kapampangan, magtingkup na kaming gamit, tapos na yung communion, tignan niyo po kung anong ginagawa namin. Nililinis ang kalis, yung mga pinaggamitan na lalagyan ng katawan ng Panginoon, yung mga siborium na tinatawag, siborya pag marami, anong ginagawa namin? Hindi lang namin lalagay na ganon dun sa tabi, kundi gamit yung panyo, kapag mayroon kami nakitang mugmug, ihinuhulog pa namin dun sa kalis o kaya ibabalik namin sa lalagyan. Napapansin niyo po ba yan? Sa ating isip, eh, parang kasi kahit mugmug lang, para sa atin, eh, nandun ang Panginoon. Kaya ganun natin ginagalang-galang. Kahit yung pinakamaliit na mugmug na baka di natin napapansin. Para sa atin yun, eh, parang paggalang sa Panginoon, sa kabanalan nitong tira-tira, na hindi na lang itatapon na ganyan. Pero ito pong ganyan na, kasi para sa atin, yun nga, yun ay katawan pa rin ni Kristo, dapat paggalang. Pero ang talagang ano rin eh, ang turo sa atin ng Panginoon na pahalagahan natin ang bawat isa. Hindi lang yung mugmug na yon ang si Kristo. Tayo ang mga mugmug. Tayo ang mga sobra-sobra. Tayo ang tira-tira. No? Sa ating lipunan, hindi lahat ay may sinasabi. Sa lipunan, hindi lahat ay may pangalan. Sa lipunan, hindi lahat ay kinikilala. Mayroong mga mugmug lamang. Mayroong mga parang tira-tira lang. Pero ito, pag ginagawa 'to, hindi lang si Kristo yung mugmug na yon. Tayong tao. Kaya ang simbahan, pinapahalagahan ninuman. Hindi lang mayaman, hindi lang nagdo-donate, hindi lang yung mga nagse-serve sa simbahan, kundi ultimong yung hindi na napapansin, ika nga, yung mga nasa laylayan ng lipunan, yung mga, sa salita ni Pope Francis, in the peripheries. At yan po dapat ang misyon at ang gawain ng simbahan, to give importance kahit na sa pinakamaliit na nilalang o tatao sa mundo. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa kanyang mga kahilingan, tayong lahat na tinuturuan ng Panginoon na pahalagahan ang bawat isa. Ultimo yung pinakamaliit na tao, yung mga di napapansin. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu." Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para king Santa Iglesia, palagi ya sanang makayaus pansin at manatiling makayagyag a waga tanda king pamaglapit king kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para karing mayayalipit, atuklasan da sana ing sikanan king pamanalig da king daratang a pamanatul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para karing pamuntuk ding sablang bansa, kapilan man sana, e ra kakalingwan king misan a aldo, munye lang kwenta king karelang pamamahala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Para kekatang ngan, gustan tamung mayatul tana ngeni king sakramentu ning pamakisut, ban e mapahamak king daratang a tauling pamanukum, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakanan mu kami king tinape babie mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, balikdan meng mitmung lugud iting kapulungan a makatipun keti ban munye kapurian keka. Akit mi ya sana kaniting kapagmasusyan ing larawan ning tula at ligayang daratang. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, magpila tana pu kilibutan. Barang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Barang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala kukulisak na, isadya ing dalan ning Ginu, itulig yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamikalaban mapupus na, ding bulag wa manakit na la, ding maklak makaramdam na la, ding mile teterang king tula. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu sanang iting ain a yampang mi king kasalpantayanan lugud, maging metung yang alang patanat a daun king kekang ikarangal, at tune yang maging Eukaristia ning kekaming kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakbaba yang mekisaut kekami anting tau, piparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni pananayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ning kekang ligaya lan tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ika pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inyang ini gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Papamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pu mikakapatad, masyatang ining ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Itangan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Panalangin para sa halalan. Manalangin tayo upang sa papalapit na pambansa at panglokal na halalan ay tunay na maghari ang kalooban ng Diyos na siyang gumagabay sa lahat ng bansa. Sama-sama nating idalangin, iligtas mo kami, Panginoon. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pamimilit, pananakot, karahasan, at terorismo. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panloloko, pagsisinungaling, at pagbaluktot sa katotohanan. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa panunuhol, kasakiman, at sabwatan upang makapandaya. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa kawalang muwang sa panlilinlang at makitid na pananaw. Iligtas mo kami, Panginoon. Mula sa pagbabanta, pananakot, at lapastangang pananalita. Iligtas mo kami, Panginoon. Sama-sama nating idalangin, dinggin mo kami, Panginoon. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang aming budhi ang siyang gawing tunay na pamantayan. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kabutihan ng nakararami ang aming pinakamataas na layunin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang dignidad ng tao ay palagiang igalang. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang kapuspalad at mahihina ay pagkukulan ng higit na pansin. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pangangalaga sa kalikasan ay hindi ipagwalang-bahala. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang pagkakaisa ay magbigay daan sa landas ng kapayapaan at kaunlaran. Dinggin mo kami, Panginoon. Upang ang banal na pagkatakot sa Diyos at pag-ibig sa kapwa ang maging gabay ng mga nagnanais manungkulan sa pamahalaan. Dinggin mo kami, Panginoon. Manalangin tayo. Pastol ng aming kaluluwa at tagapagligtas ng sanlibutan, ang politika ay iyong kaloob sa amin, isang paanyaya upang maglingkod sa iba at lumago sa kabanalan. Gabayan mo ang politika sa aming bansa, katulad ng paggabay mo sa amin. Nawa ang aming politikal na pakikilahok para sa mga botante at kandidato ay magdulot ng kaluwalhatian sa iyong mahal na ngalan at matulungan din kaming umabong sa kabutihan ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iting sagradung misteryo ning katawan at daya ning Ginu, a mitatag ban sumaup kekami, buasan na ke sana karing kasalanan mi, at isadya para king daratang nang kapiestan ning Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya meta na ngening paligan ning Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Mayap a oras kekayu ngan pu, dakal a salamat, magandang araw, marami pong salamat.